nombre es Humberto Galindo Palma. Actualmente soy el director de la ONG Canta Tierra y quiero contar para ustedes un poco cuál ha sido nuestra historia. A lo largo de estos años, Canta Tierra, pues digamos, lo que ha aprendido como colectivo en torno a la música es que efectivamente tenemos una región con un patrimonio significativo desde el punto de vista musical. Efectivamente, Ibagué tiene su nombre de capital musical gracias a una decisión colectiva, histórica, de varias generaciones que han apuntalado una vocación por este arte. Canta Tierra surge a mediados de los 80 en Ibagué como un colectivo de jóvenes interesados en explorar actividades de desarrollo cultural en torno a la música y estuvo en su momento conformado por algunos artistas que ya están establecidos en Ibagué y otro grupo que, como en el caso mío, estábamos recién instalándonos en nuestra ciudad con una gran expectativa. Así que la primera fase de Grupo Canta Tierra es como un colectivo que empieza haciendo una exploración artística en torno a la música latinoamericana. Canta Tierra en este momento es una ONG. Pero hace 20 años fuimos un grupo artístico de proyección de música tradicional del Tolima. Un grupo que generó investigación, que generó pedagogía, didáctica y sobre todo le tocó el corazón a muchas personas y aún sigue tocándole el corazón a muchas personas, sensibilizándolos a través de la música. Finalmente Canta Tierra encuentra que uno de sus polos de trabajo esenciales es la parte educativa y a comienzos del año 2000 más o menos se toma la decisión de fundar una escuela. Esa escuela se llamaría Armonía Escuela de Talento Artístico, que busca principalmente incentivar en los niños más pequeños, en los niños tolimenses, el espíritu y el amor por la música, por los instrumentos, por la tradición y en general por la cultura. Hola, bueno, mi nombre es Laura Isabel, tengo 19 añitos y pues bueno, mi gusto por el violín, que es el instrumento que prevalece en mi formación musical aquí en Canta Tierra, empezó hace, la verdad no recuerdo cuánto,
y pues desde hace mucho quise entrar aquí. La verdad pues las condiciones y todo lo que pasa como que no le permite a uno, pero pues ya los sueños lo importante es que prevalezcan, y ya hace un año entré aquí a Cantatierra, hace un año estoy acá, y pues la verdad es un proceso de formación supremamente completo. Te enseñan instrumento, te enseñan percusión, te enseñan gramática, estás en coro, si quieres también puedes estar como solista. Y pues la verdad lo importante es que para la música no hay edad, y para lo que uno quiere hacer tampoco. Música, por nuestras raíces, nuestras culturas, y es bueno también nutrirnos de otras culturas y pues como absorber todos estos conocimientos, pero es bueno que no dejemos perder lo que nos pertenece, es bueno que conservemos nuestras raíces, nuestra música folclórica, nuestra música del Pacífico, del Caribe, nuestra música andina, y pues es algo muy bonito que aquí en Cantatierra se preserva. Vemos tanto música clásica o tradicional de otros países, también vemos obviamente mucha música colombiana, y es eso que se sigue nutriendo a los niños y se les sigue fomentando que tengan ese amor y ese respeto por nuestra tradición. Armonía está pensado realmente como un programa de iniciación temprana en la música y en la proyección artística, en el sentido de que para ser artista, pues entre más temprano se inicie mejor. Los niños en general, después de los 4 o 5 años, ya tienen una gran disposición y una gran capacidad de aprendizaje y de desarrollo artístico. Así que Cantatierra y Armonía le apuntan sobre todo a la iniciación temprana en las artes. Y desde allí el programa entonces ofrece a niños jóvenes ese acercamiento integral a la interpretación musical, desde los instrumentos, desde la educación vocal y por supuesto desde su consolidación como personas que puedan transmitir y disfrutar desde un escenario un proyecto artístico. Mi nombre es Santiago Marín, soy profesor de música de la Academia Armonía. La Academia funciona hace 8 años con un grupo de semilleros y un grupo juvenil con el objetivo de promover la música folclórica en nuestro departamento. Dentro de los talleres de música se ven contemplados trabajos de ritmo, trabajos de melodía, trabajos de ensamble vocal, trabajo de ensamble instrumental. Todo esto direccionado a rescatar las raíces musicales folclóricas como ritmos andinos, del Pacífico, ritmos del Caribe, tratando de que los niños y nuestros jóvenes lo apropien y lo puedan expresar e interpretar de la mejor manera. Soy profesor de guitarra, de canto y de piano y tratamos de enfocar nuestra pedagogía hacia la música folclórica. El proceso es interesante porque trabajamos la parte de percusión, ritmos tales como el bambuco, el pasillo, la caña, la cumbia, currulado, otros ritmos que los niños se van apropiando y les vamos contando la historia de esos ritmos. Los niños en la parte coral trabajan repertorio principalmente de compositores tolimenses como Leonor Buenaventura de Valencia, Tatiana Camacho, Cantalicio Rojas,
pero también ven repertorio de otros compositores a nivel nacional y tienen acceso a todos esos instrumentos que el maestro Humberto Galindo y Nubia Mafla han recopilado en su colección, y trabajan toda la parte rítmica conociendo los instrumentos folclóricos tradicionales de nuestra región. En la parte de instrumentos, pues nosotros obviamente aplicamos las metodologías aptas para el desarrollo de cada instrumento desde la parte técnica, pero hacemos énfasis siempre en darles a conocer a los niños también nuestra música del Tolima y de Colombia a través del repertorio que les asignamos. Al remitirnos al tema de la preservación cultural, del patrimonio cultural artístico y especialmente en la ciudad de Ibagué, tenemos una connotación especial, y es que estamos hablando inmediatamente de la ciudad musical de Colombia. Esa palabra de ciudad musical toca pensarla desde muchas perspectivas, desde lo musical, desde lo histórico, desde lo arquitectónico, desde lo social, desde la tarea de formar a los niños. Pienso que cuando uno quiere preservar una tradición, lo más conveniente es empezar a formar a los niños. Que sí es importante la preservación de estos instrumentos porque es algo como de nuestra cultura, algo que nos ayuda a formar para caminar hacia el futuro, porque sin esos instrumentos que fueron los primeros necesarios para poder tocar, por decirlo así, música, entonces ¿cómo vamos a poder avanzar hacia el futuro? O sea, ¿cómo vamos a seguir sin saber quiénes éramos o qué tocaban los antiguos? Papeles como el que juega Cantatierra y Humberto Galindo con el Museo Viña Calderón es muy importante porque están rescatando precisamente toda esta serie de instrumentos, toda esta tradición cultural que definitivamente es en esencia misma el Tolima, Ibagué. La historia y la trascendencia del patrimonio cultural genera sentido de pertenencia por cada conocimiento de lo que tiene al interior de nuestro departamento. Entonces es más por un tema de reserva institucional o memoria institucional cultural. Uno de los elementos que encontramos a partir de nuestras experiencias con Cantatierra de los años 90 fue que en el acercamiento al ámbito universitario quisimos desde nuestras cátedras de música popular y todo ilustrar a los estudiantes sobre esa riqueza instrumental que tiene nuestro país. Entonces, un poco fruto de esos talleres de academia surge el proyecto que se llama Mundo Sonoro, y es una iniciativa de Cantatierra para hacer coleccionismo y constituir un museo de instrumentos musicales especializado. Básicamente el maestro Viña Calderón, tengo entendido que le heredó al maestro Humberto Galindo una colección de instrumentos bastante importantes, tanto de la región tolimense como internacional.
ejecuten la clase de instrumentos, el tiple, la guitarra, la bandola, que son de nuestra región. ¿Ve? Y también hay instituciones acá, o sea, hay instituciones muy importantes, por ejemplo la EFAC, está el conservatorio, pero entonces falta difundir más la música, sin demeritar tampoco los concursos, que Garzón y Collazos y todo esto, pero entonces hay que llegarle más al pueblo, más a la gente, más a la gente de los barrios. Nosotros tenemos uno de los tantos programas que proyecta el ICBF a las distintas comunidades. El programa que nosotros orientamos se llama Desarrollo Infantil en Medio Familiar. Aquí los niños se les garantiza salud y nutrición en un 70%, se les garantiza un desarrollo pedagógico, se les garantiza una asistencia psicosocial y se articula con distintas instituciones o entidades para garantizar el bienestar y que no se le vulneren los derechos. Todos estos niños van de un lado al otro, de un lado al otro, de un lado al otro. Todos estos niños van de un lado al otro y luego se tocan los pies. Este programa se desarrolla en distintas comunidades. Nosotros en este momento estamos en 17 comunas en distintos sectores vulnerables de Ibagué. Se atienden 2.067 familias y se les garantiza pues todo lo que tiene que ver con un desarrollo integral, básico y de calidad. Joana Arias, soy licenciada en Arte y Folclore, llevo 8 meses en la ONG Cantatierra, soy docente de música y danza. El año pasado estuve acompañando los procesos de danza en las diferentes comunidades, realizando estimulación musical, motriz, socioafectiva con los niños, niñas, madres gestantes, lactantes. Al compás que va marcando con su triqui triqui tra, mientras Ramón trabaja. La enseñanza de la música es muy importante para ellos porque estimula los sentidos del oído y del cuerpo. Y aparte de eso, que ellos viven como más felices, aprenden a ser más felices. Son niños estimulados con músicas. Creo que son muy felices. Desde Cero a Siempre, la ONG Cantatierra ha aportado bienestar, ha aportado tiempo en familia, calidad de ese tiempo, en el que la madre y el niño están interactuando todo el tiempo durante las clases. Por medio de la música los niños se expresan, les gusta cuando el profe de música viene, les enseña los cantos, les enseña los instrumentos. Como ustedes vieron, todos esos instrumentos nos los dio el grupo Cantatierra. Entonces es un modo del niño expresarse, de enseñarle también lo importante que es la música, los cantos, las rondas, todo eso a los niños les encanta.